Pada kesempatan kali ini kita akan review tentang Klakson Telolet yang dipasang di sepeda onthel dan motor ini. Scorpio. Di sini Telolet menggunakan sirine dan langsung disambung ke HP. Langsung aja kita coba. Ini aplikasinya download di Google Play Store ada. Ini jacknya langsung keluar output. Ini. Jadi kita modif dari sirine polisi. Kita coba dulu di copot. Nah, ini kalau dicopot bisa jadi klakson polisi. Nah, kalau ditancapin dia otomatis bisa jadi modul. Cak telolet cak. Kita coba yang di motor. Jadi selain buat telolet mainan gitu, di modul sirine ini juga bisa buat dengerin musik-musik ini. Langsung ke HP, dicolokin langsung ke modul juga. Nah, ini saya taruh holder, ini modul sirinenya. Oke, sekian dari review dari saya. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dah.